Шайх вай йиш хоьтту, массарна хьашт долуш хаттар ду хӀара. Телевизоре хьоьжучу хенахь, я YouTube чохь йолчу хенахь, я иштта кхийолу программаш кегочу хенахь, Дела хьехо мегар дуй, астагӀфируллахӀ бахар хила иза, субхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи хила иза. Дела хьехо мегар дуй цу хьолехь? Дела хьехор массо а хьолехь дика ду. Амма хьашт хӀуманаш доцучу хенахь, оцу хьолехь Дела хьехо мегар дац, хӀунда аьлча АллахӀан цӀе езар дуьхьа. Амма дисина хьолашкахь массо а хьолехь Дела хьехо мегар ду, Дела хьехоргахь сила инзар я йоккха ял ю. Нагахь санна телевизоре хьоьжуш, YouTube чохь елахь, хьарамчу хӀумане хьоьжуш елахь, оцу хьолехь хьарамчу хӀумане хьежар Ӏадда а дитина, шен Дела хьехо веза цо. ХӀунда аьлча АллахӀан цӀе езар дуьхьа хьарам хӀума Ӏаддита деза цо. Амма хьарамчу хӀумане хьоьжуш и Дела хьехош хилча, цхьана агӀор ял йоккхуш хуьлу иза, вукху агӀор къа деш хуьлу иза. Цундела къа долу хӀума Ӏадда а дитина, шен ян ерг, ял хуьлуш ерг лело деза цо.